Sóttvarnalæknir segist hafa áhyggjur af að fólk gleymi sóttvörnum vegna tilslakana sem tóku gildi í síðustu viku. Litakóðun sem svipar til veðurviðvörunarkerfis veðurstofunnar verður kynnt á næstu dögum. Svetlana Tikhanovskaya, leiðtogi stjórnarandstöðunnar í Hvíta-Rússlandi, gagnrýndi forseta Rússlands harðlega í dag fyrir að funda með Alexander Lukashenko þar sem hann væri ekki réttkjörinn forseti. Grindhvalirnir 10 sem syntu á land í Álftafjörð á Snæfellsnesi helgina eru nú allir dauðir. Tveir sem var reynt að bjarga á floti í gær fundust dauðir í dag. Yfir 6000 lánaumsóknir hafa borist Menntasjóði námsmanna, rúmlega 1000 fleiri en í fyrra. Framkvæmdastjóri sjóðsins segir erfið stað á vinnumarkaði skýri þessa aukningu að mestu leyti. Nýlega uppgötvað gas í skýjaþykkni Venusar gæti gefið vísbendingar líf á plánetunni. Ef þarna finnast örverur þetta ein stærsta uppgötvun sögunnar segir ritstjóri stjörnufræðivefsins. Komið þið sæl. Almannavarnir ætla að taka upp litakóðunarkerfi til að almenningur sé upplýstur smithættu og sóttvarnir á einstaka stöðum á landsvæðum. Kerfinu svipar til veðurviðvörunarkerfis veðurstofu Íslands. Þá bæði erum við að horfa á þetta almennt, það verið gefið jafnvel út fyrir landið eða jafnvel landsvæði eins og við þekktum í fyrirhluta faraldursins þar sem var verra ástand á ákveðnum stöðum. Síðan þetta líka þá gagnlegt fyrir stofnanir og fyrirtæki, skóla og aðra sem að geta þá notað þetta til þess að leggja mat á ástand hjá sér hverju sinni ef við koma smit til dæmis í skólum. Að þá getur maður sagt að nú er skólinn bara kominn á appelsínugullstig og þá vita allir hver viðbrögðin er að vera. Litirnir grár, gulur, appelsínugulur og rauður skilgreina þannig alvarleika ástand svo sína líkur og áhrif á samfélagið hverju sinni. Starfsmaður í Háskóla Íslands greindist með kórónuveiruna helgina. Skólinn greip til nauðsynlegra ráðstafana og rektor skólans í sóttkví auk tveggja annarra starfsmanna. Með litakóðunarkerfi hefði skólinn þannig getað sett á viðeigandi litaviðvörun til að koma upplýsingum áleiðis stöðu mála. Þetta fyrst árin til þess að einfalda lífið okkar allra. Þetta til þess að þetta hluta þessu sem að tala að læra að lifa með veirunni. Að þarna eru verið að koma á kerfi sem að við þekkjum öll út frá veðrinu. Og verður einfaldara fyrir okkar að grípa til okkar eigin ráðstafana út frá litanum. Tvö smit greindust innanlands í gær utan sóttkvíar. Virkum smitum hefur fækkað og slakað var á sóttvarnaráðstöfunum í síðustu viku þegar einsmetra reglan tók við af tveggjametra reglunni. Sóttvarnalæknir segir að hægt verði að slaka enn frekar á klónni í lok mánaðar ef allt gangi vel. Það sé háð því að allir sýni ábyrgð. Maður hefur vissulega áhyggjur af því þegar að við förum að ná faraldurum hérna niður og lítið að gerast að fólk haldi bara þetta sem búið og þannig að fólk geti þá slakað á en við erum að reyna eins og við getum að koma að þeim skilabóðum áleiðis að það er alls ekki svo og ef við ætlum að viðhalda þessum árangri þá þurfum við að halda okkar einstaklingsbundnu sýkingavörnum í gangi og innan eðlilegra marka þannig að ég bið allir að gera það og bendi þá líka á það að faraldurinn er í uppsveiflu í mörgum löndum þannig að það þarf ekki mikið út að breyða til þess að við fáum aftur annan faraldur yfir okkur. Já, við náttúrulega sáum það í vor þegar við fórum í þessa tilslakanir að síðan þá bara einhvern veginn hvarf þessi hugsundaldi en við höfum trúið því að við höfum lært öll heilmikið af því ferli og pössum okkur betur núna. Lögmaður egypsku fjölskylduna sem vísa á úr landi á miðvikudaginn hefur farið fram á að velferðarnefnd og stjórnskipunar og eftirlitsnefnd Alþingis grípi inn í málið. Beiðni flýtimeðferð barst formönnum nefndanna síðdegis í dag. Brottvísun fjölskylduna sé brot á stjórnarskrárvörðum réttindum barna að þeim sé tryggð vernd. Lögmaðurinn krefst þess að velferðarnefnd gangi úr skugga að fyrirhugðu brottvísun samræmi stjórnarskrá áður en fjölskyldunum verður vísað úr landi. Skólastjóri barnanna hefur tekið í sama streng. Barnamálaráðherra gaf ekki færi á viðtali í dag. Fjölskyldan hefur dvalið hér í rúm 2 ár og 12.000 manns hafa skrifað undir áskorun til að mótmæla brottvísuninni. Met fjöldi nýrra kórónaveirusmita greindist í heiminum á síðasta sólarhring, langflest á Indlandi. Skólar voru opnaðir að nýju víða í Evrópu samhliða auknum sóttvarnaráðstöfunum. Tæplega 308.000 manns greindust með kórónuveirusmiti í heiminum síðasta sólarhring og 5.500 létu lífið af völdum veirunar. Flest smit greindust á Indlandi, í Bandaríkjunum og í Brasilíu. Þá fjölgar smitum víða í Evrópu, hvergi hraðar en í Frakklandi og á Spáni. Smitum hefur einnig fjölgar hratt í Bretlandi á síðustu vikum.
Þar í landi voru samkomutakmarkanir hertar í dag og mega nú einungis 6 koma saman. Fjölmargir Bretar fóru út á lífið helgina áður en reglurnar tóku gildi. Just feel a little bit like you is encouraged to go out, eat, drink, you know, we have to like get the economy going and now it's a bit like it's all your fault. So as a government right now and say, okay, we'll wait till Monday. So what are you waiting for till Monday? Are you giving us time to what, spread the virus more or what? Skólar voru opnaðir að nýju á Ítalíu, Grikklandi, Portugal og Rúmeníu í dag, en þar hefur hefðbundin kennsla legið niðri síðan faraldurinn braust út. Í öllum þessum löndum hefur staðfestum tilfellum þó fjölgað undanfarið. Abbiamo dispenser con il gel per sanificare le aule. I collaboratori scolastici faranno una pulizia approfondita sempre alla fine delle lezioni. E per il resto incrociamo le dita. Beh, io un po' preoccupato lo sono, effettivamente. Più che altro appunto per non vedere la metà dei compagni della classe, perché comunque ci sarà un rialzo dei contagi sicuramente. No, paura no, perché sono anche felice di rivedere i miei amici alla fine. Cioè... No, sono sicuramente molto felice di tornare e dopo tantissimi mesi a casa, diciamo, è quasi una liberazione poter tornare a scuola. 10 grindhvalir sem syntu á landi í Álftafirði á norðanverðu Snæfellsnesi eru allir dauðir. Tveir sem voru enn á lífi í gærdag drápust í gærkvöld eða í nótt. Grindhvalirnir sáust fyrst nærri landi fyrir helgi en í gær kom starfsfólk Náttúrustofu Vesturlands að átta þeirra dauðum í fjörunni í austanverðum Álftafirði. Þeirra á meðal var nýfæddur kálfur. Þá voru tveir enn á lífi og var öðrum þeirra sem lá þá á hliðinni hjálpað á flot. Annar þeirra fannst dauður í morgun nærri hinum kvölunum. Vonast var til að sá síðasti hefði náða synda á brott en hann fannst dauður utar í firðinum skömmu síðar. Mögulegt að dýrin hafi drepist þegar fjarað á nýju í nótt, en mikið reynir á þau við að lenda í fjörinni og gætu kvalirni því einnig hafa drepist í kjölfar þess að hafa strandað til að byrja með. Engin önnur dæmi eru að grindhvalir hafi strandað í Álftafirði. Sjórinn grunnur í firðinum og tæmist hann nær alveg á fjöru. Á slíku grunni með sandbotni erfitt fyrir hvalina að nota bergmálsmiðun til þess að átta sig. Mjög óvenjulegt að þeir leiti svo langt inn við slíkar aðstæður. Og hér til dæmis of grunnt fyrir til þess að þeir getu verið elta smokkfisk sem þeirra aðalfæða. Og við sjáum engin merki fiska hérna, þannig að þeir hafi álpast hingað inn, þannig að þetta svolítið skrítið tilvik. Þetta grunnt og með aflíðandi botni og erfiðum sjáaföllum, þannig að þetta einn versti staður sem hugsast getur fyrir þessa tegund. Jón segir að grindhvalir hafi gengið nokkuð títt á land á síðustu árum, bæði á Snæfellsnesi og víðar. Hvort að þetta sé einhver bylgja eða eitthvað slíkt vitum við ekki, en ef að dýrin eru að taka meiri áhættu í sinni fæðuöflun eða eitthvað slíkt, kannski vegna breyttra átuskilir eða sjónum, að þá náttúrulega eru kannski auknar líkur á slysum einmitt undir slíkum kringumstæðum, ef þær eru þá fyrir hendi. Alexander Lukashenko, forseti Hvíta-Rússlands, átti fund með Vladimir Putin, forseta Rússlands, í borginni Sochi í Rússlandi í dag. Á dagskráfundarins voru umræður að dýfka samband ríkjanna á ýmsum sviðum, svo sem í hernaði, viðskiptum, orku og menningum. Putin tilkynnti að Rússar ætluðu að lána Hvít-Rússum 1,5 milljarð bandaríkjadala sem samsvarar rúmum 200 milljörðum íslenskra króna. Lukashenko þakkaði Rússum stuðningin á erfiðum tímum. Ekkert lát á mótmælum í Hvíta-Rússlandi eftir umdeildar forsetakosningar fyrir 5 vikum. Lögregla hefur tekið hart á mótmælendum og voru á 800 handtekin í gær. Dagný, þú ert búin að vera að fylgjast með þessum málum. Þetta í fyrsta sinn sem þeir hittast eftir að þessi mótmæli brutust út, ekki satt? Einmitt, en þeir hafa nú rætt reglulega saman í síma síðan mótmæli brutust út. Þessi ríki eru nánustu bandamenn og þessi tveir forsetar þeir þurfa á hvor öðrum að halda. Putin hefur heiti Lukashenko hernaðarstuðningi gegn mótmælendum ef hann telur sig þurfa því að halda. Og sama skapi þá vilja rússnösk stjórnvöld ekki að Hvíta-Rússlandi taki við valdhafar sem mögulega gætu halla sér í átt af Vesturlöndum og vilja ganga í Atlasafsbandalagið. Og stjórnmálaskýrendur hafa sagt að þessi þrýstingur frá rússum aukna samvinnu sé svona einn liður í að tryggja að það gerist ekki. En hver hafa viðbrögðin við þessum fundi verið? Hún Svetlana Tikhanovskaya leiðtogi stjórnarandstöðunnar í Hvíta-Rússlandi. Hún sendi frá sér harðorða yfirlýsingu í dag og hún gagnrýndi Putin, sagði hún væri nær að ræða við fólkið heldur en að funda með valdaræningja, eins og hún kallaði hann Lukashenko. Hún sagði líka að allt sem þeir kunni að hafa samþykkt á fundinum í dag, það verði endur skoða þegar réttmætir valdhafar taki við í Hvíta-Rússlandi. En
Þá spyrum við hans í öll spjót standa núna að Lukashenko í heimalandi hans og en Putin þurfti sömuleiðis að ja, endur nýja sitt umboð helgina. Já, einmitt, það voru héraðskostningar í Rússlandi helgina og það fór eins og búist var við það flokkur Pútins fékk flest atkvæði víðast hvar en það dró til tíðinda í borgunum Novosibirsk og Tomsk. Borgin Tomsk það einmitt sá staður þar sem talið að hafa verið eitra fyrir Navalny og á þessum tveimur stöðum þá fengu stjórnarandstæðingar meiri hluta í borgarstjórn. Og það talið að bæði eitrun og svo ólgan í Hvíta-Rússlandi hafi verið þess valdandi að svona að hvetja kjósendur sem vilja breytingar til að mæta. Já. Stjórnarandstaðan stóð saman og beitti sérstöku kerfi sem kallar smart voting og virðist hafa virkað. И как раз суть умного голосования состоит в том, чтобы мы договорились, оппозиционно настроенные избиратели, и консолидированно на каждом участке проголосовали за самого сильного кандидата от оппозиции, у кого больше всего шансов побить единоросса. Áður en Navalny veiktist hafði hann gert heimildamynd spillingu kjörinna fulltrúa í Tomsk og Novosibirsk sem margir horfðu á. Даже люди, которые, ну, далеки от политики, которые о Навальном как бы либо не слышали, либо относятся к нему негативно, они посмотрели это расследование, потому что не часто про небольшой провинциальный город делается большое расследование с федеральным политиком. Yfirmaður kjörnefndar sagði í dag að minna hefði verið brot á kosningareglum en nokkru sinni fyrr. Kosningarnar stóðu yfir í 3 daga vegna kórónuveirunnar. Stjórnarandstæðingar og sjálfstæðir eftirlitsaðilar telja þó að þessi langi tími hafi aukið líkur á svindli því hægt hafi verið að eiga við kjörkassa á nóttunni. Fjöldi tilkynninga kosningasvindl barst. Rúmlega 1000 fleiri lánsumsóknir hafa borist menntasjóði námsmanna nú í haust miðað við sama tíma í fyrra. Framkvæmdastjóri sjóðsins segir efnahagsástandið skýra þessa aukningu að mestu leyti því erfiðara sé fyrir námsmenn að fá vinnu. Frestur til að sækja námslán fyrir haustun rennur út á morgun. Yfir 6000 umsóknir hafa þegar borist en voru rúmlega 5000 á sama tíma í fyrra. Framkvæmdastjóri menntasjóð segir alþekkt að umsóknum fjölgi þegar samdráttur í efnahagslífinu líkt og nú. Kannski líka það að það eru færri námsmenn sem geta unni með námi heldur en var og svo framvegis þannig að það eru margþættar ástæður fyrir því. Ný lög menntasjóð námsmanna tóku gildi í sumar, samtímis var byrjað að bjóða upp á nýja tegund námslána. Gömlu lánin, svo kölluðu G-lán, eru verðtryggð og bera 0,4% vexti. Nýju lánin bera hærri vexti sem eru breytilegir, vextir á verðtryggðum lánum eru 0,8-4% og vextir á óverðtryggðum lánum 0,8 upp í 9%. Fram að námsloka degi eru lánin verðtryggð en hins vegar vaxtalaus. Þá eru greiddir styrkir vegna framfærslu barna í stað lána og námsmenn fá 30% niðurfellingu á námslánaskuld, ljúki þeir námi á tilskildum tíma. Þeir sem þegar voru að taka lán samkvæmt eldri skilmálum geta haldið því áfram eða skipt yfir í nýju lánin. Hrafnhildur segir að flestir, eða 80%, hafi kosið að færa sig yfir í nýju lánin. Eru þetta hagstæðari lán heldur en þessi gömlu G-lán svo kallu? Já, við kannski erum ekkit að bera þau sama með þeim hættinum, en það var auðvitað hérna, við getum sagt að það var námsmenn var tryggð ákveðni lágu vextir á gömlu lánunum og það náttúrulega svama eins og með þessi lán og nýju að þau falla niður við andlát og svo framvegis. En þannig að við erum ekkit að bera þau sama með þeim hætti, þetta bara komið ný lán og þetta hagstætt fyrir námsmenn að fá 30% niðurfellingu. Og styrk með börnum, þannig að þetta er staðan eins og ný dag. Já, og hjá mér forseti stúdentaráðs. Þið hafið gagnrýnt þessi vaxtakjör á þessum nýju lánum. Hvers vegna? Við settum auðvitað bara strax spurningamerki við það að það væri að fara úr þessum föstu vöxtum 1% yfir í breytilega vexti sem að tækju með af ríkisskuldabréfum og óskuðum eftir hámarki og það komið vaxtaþak en við teljum ennþá óvissu fólgna í fyrirkomulaginu. Eru þessi kjör sem að bjóðast í dag, eru þetta lakari kjör en voru áður í boði? Það fer raunar alveg eftir því í hvaða stöðu stúdentinn og við auðvitað fögnum því ef einhver getur nýtt sér þetta en þurfum að vera mjög meðvituð það að þetta grípur ekki alla. Hvernig staðan á vinnumarkaði fyrir námsmenn? Hún var mjög slæm í sumar og stúdentaráð hefur sent frá sér kannanir og niðurstöður vegna þeirra. Og svo hefur fengið bara til okkar mjög marga stúdenta sem hafa átt það mjög erfitt og kannski einna helst fjölskyldu fólk sem að sér ekki fram á að geta haldið áfram í námi. En við erum að fara að gera aðra könnun til þess að kanna þá líðan stúdenta á stöðu þeirra í sumar og svo hvernig haustið eða veturinn leggst í þau.
Hvað ert þú að heyra? Hvað segirðu? Hvað ert þú að heyra frá þínum félagsmönnum? Já, þetta leggst þungt í fólk. Það ótrúlega mikil óvissa því að ástandið í samfélaginu alltaf að breytast og auðvitað fleiri að koma í skólan. Við núna rúmlega 14.600 talsins, þó við höfum alltaf verið að tala 13.000. Þannig að það mikil aðsókn í skólan og það kannski útskýrir af hverju margir líka að sækja lán núna. Ein stutt að lokum, erfitt fyrir marga að ná endum saman mánaðamót? Það hefur verið það vissulega og ég, eins og segja, get greint betur stöðuna þegar að ég legg þessa könnun fyrir. Takk alveg fyrir þetta og við látum þessu lokið. Takk fyrir það, Höskuldur Kári Skram á Háskólatorgi. En við ætlum að snúa okkur að allt öðru. Alþjóðlegur hópur stjörnufræðinga tilkynnti í dag að fundist hefðu vísbendingar líf á plánetinu Venus. Ef satt reynist þetta einn stærsta uppgötvun sögunar, segir Sævar Helgi Bragason, ritstjóri stjörnufræðivefsins. Í dag var þessi tilkynnt uppgötvun á gastegund sem heitir fosfín og á jörðinni verður þessi gastegund til annars vegar í iðnaði og hins vegar frá örverum. Og það mjög ólíklegt að sé stórfelldur eða stórtækur iðnaður á Venus í dag vegna þess að yfirborðshitastig þar cirka næstu 500 stig. Þó Venus sé nær jörðinni en margar aðrar reikistjörnur telst hún varla í seilingafjarlægð. Rannsóknir á plánetinu hófust ekki ráði fyrir en sjónaukinn kom til sögunar. En það einmitt með slíkum búnaði sem hinna nýfengnu upplýsingar eru fengnar. Á jörðinu eru svona loftnet eða útvarpssjónaukar sem geta horft á Venus til dæmis og tekið eiginlega fingraförin eða fundi út hvaða efni í lofthjúpnum bara með því að skoða ljósið best frá plánetinni. Og eitt af þessum fingraförum sem fannst núna var frá þessu fosfíngasi sem kom mjög óvart og menn áttu alls ekki vona því að finna þetta þar. Og það sem gerir þessa uppgötvun svona rosalega spennandi. Hversu stór uppgötvun þetta? Þetta risastór uppgötvun og þetta fyrsta skipti sem við finnum efni sem líf hreinlega gefur frá sér án þess að við getum staðfestað lífur að ræða. Til frekari staðfestingar þarf frekari rannsóknir, til dæmis með öflugri sjónaukum. Sannanir í dag eru þannig að við sjáum reyk en erum að leita að eldinum. Svo líka þannig að þegar við vonum að eitthvað sé satt, eins og í þessu tilviki, þá þurfum við að vera sérstaklega varkár og um að plata okkur ekki sjálf. Og þess vegna eru vísindamenn mjög varkárir í öllum yfirlýsingum. Jafnvel þó við vitum innst inni að lífskýringin bara hreinlega ekkert ósennileg. Sævar segist einnig vona að uppgötvunin verði til þess að meira púður verði sett í að komast til Venusar. Ef við síðan sendum gervitungl til Venusar í framtíðinni og einhvers konar loftbelgi og þá fáum við vonandi staðfesta örverur að ræða, þá höfum við bara gert hina stærstu uppgötvun sögunar. Félagslíf framhaldsskóla vonlaust á tímum COVID segja forsetar nemendafélaga sem bíða með skemmtanahald þar til metersreglan hefur verið afnumin. Eins og gefur að skilja hefur upphaf skólahalds víðast hvar verið heldur óhefðbundið í skugga einsmetrareglu og fjöldatakmarkana. Forsetar nemendafélaga framhaldsskóla sem fréttastofa ræddi við klæjar í fingurna að fá að standa fyrir skemmtun innan skólans. Þetta svolítið tæmandi listi hvað hægt að gera og við erum alveg að vera búin með hann. Þetta umulegt. Það bara ekkert vera sigur og það. Þetta bara algjörlega vonlaust. Það mjög flókið. Við tiplum mjög á tánnum. Við erum með margt skipulagt. Og vonum innilega að við fáum að gera eitthvað fljótlega. Við fengum reyndar ísbílina fyrir utan, byggjum eitthvað ís. Það svona eina sem við erum búin að ná að gera. Við höfum raun ekki fengið að gera neitt, að geta gert neitt. Og það tengist svolítið þessum meter sem innan skólans, leið og hann getur farið, þá getum við gert eitthvað. Við sjáum ekki fram á það að geta haldið þessa einsmitta reglu innan vinahópana sem að mæta á viðbönnina. Þannig við erum að bíða eftir grænu spjaldi frá yfirvöldum. Skólameistari Verslunarskólans segir í samtali við fréttastofu að það sé áhyggjuefni ef krakkar safnist mikið saman utan skóla á kvöldin og helgar. Það geti boðið smithættunni heim. Flestum skólum skipt upp. Í Verslunarskólanum bekkjakerfi og því mætir aðeins helmingur bekkjarins í einu. En eru krakkarnir að hittast utan skóla? Það í skólanum, þá erum við okkur skipt en við reynum að kynnast svona öll með að hittast fyrir utan skóla. Bara nýkomnir í Vestló og þekkja bara helminginn af bænum sínum þannig að þú veist auðvitað vill maður hvetja þau til að kynnast restinni bara innan skynsemis marka. Þetta eru bara svona bestu vinir að hittast. Og hefur verið alveg frá mars. Já, Einar, hvað í kastlaus í kvöld? Við ætlum að fjalla flugið. Bogi Nils Bogason, forstjóri Icelandair Group kemur til okkar til þess að útskýra hvers vegna lífeyrissjóðir, fagfjárfestar og almenningur á að taka þátt í þessu hlutafjár útboði. Félagið náttúrulega í miklum krökkum eins og stendur og þarf að miklum peningum að halda. Og það mjög sýnilegt þessa dagana. Það allstaðar í fjölmiðlum og forsíðum blaðanna og maður velti fyrir sér hvort að þetta sé svona PR herferð til þess að vekja upp samviskubiti eða samúð hjá almenningi til þess að taka þátt og bjarga þessu íslenska fyrirtæki. Við ætlum að heyra rökin hvers vegna á fólk að taka þátt.
Heyrum söruna eftir í Kastljósi, strax að loknum íþróttum og veðri. Og að veðri, en það var með rólegra móti á landinu í dag, þrátt fyrir smá skúri á stöku stað. Morgundagurinn verður svipaði framan af en annað kvöld fyrir að örla á vaxandi vindi af suðri og er það boðberi næstu lægðar sem valdamun sunnan hvassviðri og talsverðri rigningu sunnan á vestanlands á miðvikudaginn. Theodór Freyr Herrason veðurfræðingur, hann fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og síðan að Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþrótti kvöldsins. Rúnar Alex Rúnarsson, eitt markvarða íslenska landsliðsins í fótbolta og í viðræðum við enska stórliðið Arsenal. Ef allt gengur að óskum verður Rúnar þá varamarkvörður liðsins. Íslenska kvennalandsliði fótbolta kom saman til æfinga í dag. Liðir tekur á móti Lettum og Svíum í undankeppni EM á næstu dögum. Og dramatíkin var mikil í úrslitaleik einliðaleiks Karla og opna bandaríska meistaramótinu í tennis. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Þá ætlum við að rifja upp helstu fréttir dagsins. Sóttvarnalæknir segist af áhyggjur af að fólk gleymi sóttvörnum vegna tilslakana sem tóku gildi í síðustu vikum. Litakóðun sem svipar til veðurviðvörunarkerfis veðurstofunar verður kynnt á næstu dögum. Svetlana Tikhanovskaya, leiðtogi stjórnar andstöðunar í Hvíta-Rússlandi, gagnrýndi forseta Rússlands harðlega í dag fyrir að funda með Alexander Lukashenko þar sem hann væri ekki réttkjörinn forseti. Grindhvalirnir 10 sem syntu á land í Álftafirði á Snæfellsnesi um helgina eru nú allir dauðir. Tveir sem var reynt að bjarga á floti í gær fundust dauðir í dag. Yfir 6000 lánaumsóknir hafa borist menntasjóði námsmanna, rúmlega 1000 fleiri enn í fyrra. Framkvæmdastjóri sjóðsins segir að erfið staða á vinnumarkaði skýri þessa aukningu að mestu leyti. Nýlega uppgötta gas í skýjaþykni Venusar gæti gefið vísbendingar líf á plánetunni. Ef þarna að finnast örverur, þetta einn stærsta uppgötun sögunar, segir reitstjóri stjörnufræðivefsins. Þá þetta komið hjá okkur í þessum fréttatíma, það eru næst réttir hjá okkur í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is, hann er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum ykkur líka á að það er að horfa á þennan fréttatíma og allt annað fræðslu og skemmtiefni í RÚV appinum. En nú þessum fréttatíma lokið, við þökkum ykkur samfélgdina þessum afir þessum degi, verið sæl. Á RÚV í kvöld. Nýjasta tækni og vísindi hefur loks göngu sína aftur eftir langa fjarveru. Efnistökin eru fjölbreytt og fróðleg. Leyndardómar húðarinnar eru náttúrulífsþættir frá PPC húðina og öll hin fjölbreyttu formennar. Vegir drottins er dönsk þáttaröð krókfjölskylduna hálfu öðru ári eftir andlát yngsta sonarins, Ágústs.